Aotearoa. Kua ōkawa te hingatanga o Peeni Hēnare i roto i te whakataetae mō te mana o te tūru o Tāmaki Makaurau. Ā, i muri mai i te tatauranga anō o ngā pōti, 42 pōti te wehenga i waenganui i a rāua ko Takutai Tarsh Kemp o te Pāti Māori. Nō reira, kua nui ake te toanga o Kemp. Nā Hēnare tonu me te Pāti Reipa te tono kia tatauhia anō ngā pōti, inarā hoki i te mutunga o te tatauranga o ngā pōti motuhake, e whā pōti noiho te wehenga. Engari naianei, kua nui kē atu tērā āputa. Kia whakawhiti atu tātou ki te marae o Manurewa i te mea kātahi anō a Tāroi Black ka kōrero ki te toa o Tāmaki Makaurau ki a Takutai Tarsh Kemp, Tārai, Tāroi, āe rānei, kua tino tau te māramatanga ki te ngākau, ki te hinengaro o Takutai, kua whakatūturuhia tōna wikitōria i te mana o te tūru o Tāmaki Makaurau. Scotty, te motu whānui, kei te tika kē tērā pātai, arā, kua tau kē nā whakaaro me te mauri hoki o tēnei wahine toa, arā, o tēnei tūru o Tāmaki Makaurau a Takutai Tarsh Kemp. I kōrero au ki a ia i tēnei hāora kua hipa ake nei, ā, i kite au i miki i tōna rōpū, tōna tira, i tautoko i a ia i roto i tōna, ā, wāhana huarahi arā ki roto i nā kōwhiringa pōti, arā, te, nā hoa kaimahi o Manurewa Marae rātou e ūmere ana, e waiata ana, arā, i te waiata tapu, arā, o te Pāti Māori, me te ātaahua hoki o nā reo rōreka, engari ko te kite atu i tēnei kanohi hau ka kuhu atu arā ki te whare o nā raiona, te whare pāremata a Takutai Tarsh Kemp, me te mea hoki anei kē ana kōrero e pā ana ki nā, ki tōna toahana whai muri ake i nā tataurana i puta ake i tēnei rā 42 nā pōti. So we officially were informed by the judge um, via letter probably just after lunch today. Has it sunk in? It'll take us a, a little while, but you know, we're, we're here now to, we can actually get on and mahi a te mahi. Nō reira, Tāroi, kua oti te tatauranga tuarua nei, kua toa a Takutai, tēnā he aha ōna aronga matua ināianei i runga i te mōhio kei a ia pū te mana o te tūru o Tāmaki Makaurau? I tēnei ata i te hui tahi ia me tōna pāti arā o te Pāti Māori i te taha ia o John Tamihere arā te Perehitini. Ka hui tahi ia me ōna hoa kaimahi nāianei arā nā tokoono kua uru atu ki te whare pāremata. Ka hui tahi rātou, engari ko tōna tino arona mō nā tau e whā kua hipa nei hei tumu whakarae mō tēnei marae o Manurewa i kite tātou i a ia i roto i te mate urutā e ārahi ana kia hiki ake i nā pūwero. Ināianei ka waha e tōna hoa kaimahi a Hilda Peters i taua tūrana, ko ia tētahi o nā kanohi rononui ki tōku nei mōhio o te kapa Warriors me te kapa Kiwis, nō reira me mātakitaki i tēnei wahine ka whakakī taua tūrana, anei kē nā whakautu a Takutai mō taua wāhana rā. So the marae will have a new face, a new CEO, not someone that we don't know. You know, we're always about a succession plan and breeding in our whānau and the board will make that annou official announcement, you know, very shortly. But, you know, a big mihi to Hilda Peters for all her mahi that she has done for our marae and she will make a great leader for Manurewa Marae. He tika ō kōrero mō Hilda Tāroe, ā, i tākaro ia mā te kapa rīki o Aotearoa i ngā wā o mua. Wahine pūmanawa nui tērā wahine. Engari Tāroe, āe rānei i ngana koe ki te kōrero ki a Peeni Hēnare i te rā nei? Ā, i whakapā mai a Peeni ki a, te rōpū a Peeni Aroha mai ki ahau i tēnei rani, whai muri ake i te putana mai, arā, o nā kaute i te wā i hina atu a Peeni mā raro i te 42 pōti, ā, me kī ka aroha hoki. Engari, ā, kua roa nei ia e waha ana i tēnei tūru mai anō i te tau 2014 i te wā i uru atu ia ki roto i te Whare Pāremata mō te Pāti Reipa. Engari, ā, whai muri ake i nā kaute i puta ake i tēnei rani i mōhio pū ia ka kore ia e kōrero mai ki a mātou me te huna pāpāho hoki. I tukuna atu ia i tōna me kī kaute anō, ā, kia kautehia anō me kī nā pōti, whai muri ake i tōna hinana ki a Takutai mā te whā pōti i tērā wiki i te tuawaru o Whirina ā-Rani, engari i tēnei rā e hoa kua huri anō kē te tai, anei kē āna kōrero ki runa i tōna whārani pukamata. Sadly, the recount didn't come in our favour and uh, I'm at peace with that. I'm, you know, that's why we go through this process. Uh, it's been the greatest honour and privilege serving as the MP for Tāmaki Makaurau. Nō reira ka kuhu atu a Peeni arā ki roto i te rārani o te Pāti Reipa mō tēnei tau, engari ka kore ia e whai mana ki tēnei tūru o Tāmaki Makaurau, inā hoki he rangatira hou kua ka waha i tēnei tūru. Hoki atu ki a koe, Scotty. Rawe Tāroi, mihi atu ana ki a koe i te pai o ēnā whakamārama Tāroi Black e te iwi i te marae o Manurewa.